ខ្ញុំសូមជូនព័ត៌មានដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងករណីបាក់គ្រោះថ្នាក់កាលពីម្សិលមិញចា៎ចរាចរណ៍ដោយប្រភេទរថយន្តដឹកដីពេលភេទធំចា៎បើកនៅក្នុងស្ថានភាពលឿនជាទីបំផុតហើយបុកម៉ូតូហើយនឹងរហូតឈានទៅដល់បុកឡានចូលទៅផ្ទះគេបណ្ដាលឲ្យស្លាប់មនុស្សជាច្រើនអ្នកចា៎ការពីម្សិលមិញគឺខ្ញុំជាមួយនឹងលោកចាងវ៉ាងលោកពន្ទឿនបានទៅដល់កន្លែងកើតហេតុហើយខ្ញុំអំណរបំផុតគឺខ្ញុំឃើញប្រវត្តិខាវមួយប្
ตัวนะบ่าจำนวนใบให้ตายเลี้ยวจำนวนปีทองให้สกอกรอบบ่าถูกตีนตามกับปฏิริบโรยนึกโยตสายลูกไฮยุบนั่งไงยุบนั่งไฮเนสไอ้นี่คือไงบันบุยตีนนะมันตอนบานตะดะบันพอมันต้นบานตายลูกไฮจูนโดนตาพองตรครูนไอสลับบัดบองชีวิตมาครูซาตะบงล้างคือสลับบัดบองชีวิตมาได้หนังโกนกลายมาคือประเดี๋ยวตามกลายให้มีมนุษย์มาเนี่ยที่คือสลับต่อติดมันจะมีในทางสลับในกลายการให้ตามการจะปิดโอนไตรกับปิดสั้นไม่คือบัวเนี่ยแม่โยตเป็ดปีเนี่ยสลับในเป็ดตั้งปีแม่นั่งตามการบัญชีบัดท่อมปีบองโอนปันใต้ในขนมระบายการนี้บัดได้มนุษย์สลับไปเนี่ยอันจังจำลายในขนมโอนสมิงยำนั่งยำอ่านตามกอเต้นี่เชียร์สมดุลให้กอดมันปรามจังปันใต้ในขนมจมน้อยอัตมอนี่กอดมันปรามแฮสลับจำนวนใบเนี่ยแบ่งจังยืนบรรทออเรื่องนั่งบรรทิตาให้ลูกเวฮะบะวิโตบะคล้ายคล้ายได้กรมการเงินประจุมาวกับพิมสมิงไอแนวมุ้ยยังมีรูปเฮียบคือสนอลอไลบอมพอดคือนุ่มให้นั่งบะนมอันนมกระตุ้นแม่จะลูกไปหาได้มาให้ชมกรมมันสบายชราในมันเตะได้แซ่เอาเปรี้ยวเลี้ยชราในตีให้แม่นี่การพิมพ์สมัยชมจมูกนักรมการเงียทีมบีบานต่อต่อกับหลายการให้ยังเคยมือตื้อสัมจ้าภายนั้นอันนี้นี่กระนองยมนี่มอโต้มอโต้นั่นคือแม่มอโต้นั่นคือแม่โดยที่กายผมบุญจะนอนกายผมบุญนั่นมันตอนโจชนะปีพอทองติ๊กเนยปีกรามลานติ๊กมองติ๊กอ้อลิงมองแม่บักบ่าอ่อลิงบ่ายืนจ้องนั่งแต่ตัวเตะบ่าอ่อลิงบ่าให้รถยนต์มวยเครื่องซองไซดักแฟรงนะเกี่ยท่าซองไซดักแฟรงตัวใบดักแฟรงกดไอ้บกเล็กบาดดักแฟรงเบอร์ซันเยสมาได้ระบกกดปันใต้เบอร์กดดักแฟรงกดดังดักรุ่นไอ้ดักแฟรงกดบางหรือเบอร์ดีฮอตอันนี้จะกลายเป็นนะมาจมวัดแม่ดักแฟรงจมน็อตบานบอกป่วยอย่างเลื่อนบกโจเตะเจียบรถบันดาลไอ้มนุษย์สลับจำนวนไปเนี่ยรวมระบุมูลจิตราเนี่ยบ่าใครกันดาบ่าทอมมาให้การอรุณทนิบาลการล้างในวิลเลียมาใบรอซิลทั้งไงตีมาเผยใครกันยะชนะปีปอนมาเผยมวยการปีมสมัยในจำนาวบาสปินเปรย์แต่แม่สถานขนมภูมิเปรย์แต่แม่สรกสักกันดาใครกันดาการปีมสมัยให้ชมจมวันกรมการงี้กบาร์เธอสิทธิ์ในกิจการในกลางการให้ฟ้องได้ให้ชมเคยนี่บอมโอนเคยนมในจอมปีบกชมนี้คือนมนั้นคือสกอตสำหรับโยเตอร์แซนบ่านมนั้นก็สำหรับโยเตอร์แซนดำไปไอจิตโดนจิตาก็นักนองทั้งไงบนไซน์ลูกไข่นี่บ่าให้นักนองกับบนชุบบนดับบนนี้ก็ตะเลงสระบ่าก็ตะเลงสระให้ขยมกาปิมซ้ำไม่ยมตะดอกหลังการให้นั่นคือยมยัวเจอหมอยมสมาร์ตโตขมิ้นสลับบัดบางจิตวัดได้ปัญหาเขมิ้งนั่นนั่งอตอนตนาเต้ซอฟก็โยต้าให้สายยึดโยต้าให้ปัญไตเขมิ้งปะให้เชื่อนั่นนั่งตีมวยขยมส่งมาเจาะพ่องได้ไหมยิ่งสมัยปรีรมส่งไปแต่ลูกบุญเรื่องกูปรีรมไงเป็ดขยมปัดตัวปีขยมปราบลูกบุญเรื่องลูกบุญเรื่องนั่งหย่อหย่อแต่ตรึกบารมต้องอาขณีตักใบเนี่ยลูกซาขยมลูกบุญเรื่องขยมท่าลูกบุญเรื่องลูกบุญเรื่องนายเมื่อทุกมาตามสตอใช่เนาะมาขมิ้งกับปงกุยดอกลูกได้โยสกอกรอบเลยไทยเลี้ยงสลอนท่าเต้ขมิ้งโยสกอกรอบเต้บ้าโกมจ่าเต้นั่งนั่งโกมจ่าเต้ย้ำเยชันเยชันเธอไม่กับไอ้มัดแพะเพียงเพยนี่กับไรนี่บ้าบอกโอสกอกรอบคือก้อนลูกโยได้นุ่งสกอกรอบมีหนุ่มปังมีในบอกกอดนุ่มปังนั่นคือนกนองไตบอกกอดมาได้ติงเอามาได้ติงเอาสกอกรอบให้นั่งหนุ่มไปนั่งกดกันนั่งได้รู้ไหนแกดอลแต่เป้สลับเป้ลานตะกันไปเลยสลับนั่งได้นั่งหนุ่มไปนั่งหนุ่มได้นั่งหนุ่มได้กดในโยนหนุ่มไปกดนั่งอัดอ่อฮะไล่ไปหนุ่มไปสนออัดบอกผมสนออัดตะสลับตะจูบยีตะจูบตาตะจูบบองบองได้นั่งสลับใบจีอากระซอยมาจูบเรื่องปัญหากรุณาจราจร
đòi ca bao bo được miền ca prong bịch hay mình từ tua khâu tơ nó không ca bao bo và phê nó chân thốn bằng coi cứ thế nào bốc cân sập mà nuôi chấm nuôi bay nè nơi cái lái ca hay bằng đào ơi mà cứ xa cứ sập ở đây một quân hay nâng cồn hay dân mơ ta tổ bách đi tổ bách khá ao vô tờ sập nôm vô tờ sai anh sầm rập bắn chung bắn còn đôi chia sai anh phải hay giúp ngay nắng ạ bàn tay mình toàn bàn sai anh phong nôm bang tinh ai côn căn được không tay côn mình bàn nhám phong bạch sơn nó sầm đây ớt sơn nó sầm đây thế ở bụng mình toàn sập thế ở bụng nó mơ côn chung phong ở côn chung than nôm bang nâng vô tờ ai ạ bò ô sơn nó ớt sơn nó ớt ở bụng mình toàn sập thế bàn tay vô tờ đập bên ở đây nên bà phụ nữ có bán sạp to cho mỗi nâng ập hiệp chư chạp đại trọng bằng bàn đòi lan cân bị lừa cứ bái oi còn bái oi bàn tay còn nơi dưới bàn còn nơi dưới bàn bàn tay ca chui sừng cừu bữa sân chui sừng cừu chui chỉ bớt con bán cô con bị ca mà chỉ bớt tay mua là hai đêm mang trong dưới chân cứ chỉ cái con bái oi chỉ cái con cứ tách oi ba tẹt cả cứ tách oi bà ni tam ca bật chạp bị cái lái ca hết hơi xong bật chạp bằng to tiết bong sray, đại chiêm mà chắc thế này, quan miên ở làm tăng bị bớt bẩn lâm, quan miên bập nô là hốt, quan miên bập nô nó quan nấp tê, quan nó gặp bốc quan ở tê hả, bong sray á nè, có tha bong trong miên ở làm thang nhom nó gặp bốc quan, mà bốc nhom mà nhom chẳng hà bốc hay trong, chết để miên khơi mà nước phai phai chứ nè, có là riêng đôi sờ mao nó đào một tê quan, đào chay đào chay mao chẳng á nè. Bởi vì miền trường cọp đã được bật chết thằng lấy nó miền cửa thân ai chăng nếu cứ chưa nhóm dây rưu rơm anh ấy không dây tới phần nông mà nhóm dây ở mong bóng ôm nhóm dây mến á mến bóng mến nhóm bật phần tệ ca bất mà hai à cả lấy được nhóm lớp lang mình miền khơi miền thuốc miền tiền mà nhóm nạ bóng ôm cơ hãy sật đó bà sật đó thuốc chanh mau mong bà sở đó thuốc chanh mau mong mẹ đốt đó thuốc chanh bi khăn ông cả lái cả bông tất nữa sở đó chanh mau mong bà hái quạt lục nó khăn ông thong sọ cọ nữa tiên thong đồng bằng bà nhóm ai lục xa mơ nhóm ai lục xa mơ bê bởi liên nắng bê nắng đứng đạch nè bìa sở đây nhờ nhóm bìa sở đây à bê thoát thoát đạch cho một lái nữa đạch nhóm bò nhé nhóm dê mẹ anh đó bà nè có tháng bóng đánh ba tay nó bánh mà tôi hả nhóm cho thật là thao mà nhóm bộ đi bóng bóng mưa bóng bóng mưa hai mà hai chôn mưa hai nì có cửa một cơ ba thùng cơ đại khám mê ngay cái lấy nâng đại sửng đó đại khá liên đồng bánh á nè bà chưa là bóng có đại mà đại con tên nhói sửng rạp vô ta chạy bóng đầy nhằm nợ tiền cho bối khả nì hay ô nhóm chưa miền nồng băng miền sọc rau bấy tôi chạy bò bò đầu tiên nó ngon á chụp chụp bò bò nó nè khmer nha miền ấy tiên mà rồi ngày nào bôi nó nè vay khnì đó bạn này miền nồng miền chấm nấy bây giờ đại phải bò bò về đây về hàng đi mà suy sụm nè tôi giờ đương đi chăng mà đôi mẹ bắt đằng mỏng mà hay bò bò mà tôi là tết miền sơn nè tập hết nè trăm tao cả lại là nè mà bốc lăng tết tia linh hay cái lái nước được chia tia lúa hô và muông bao hô và muông nhé bà cục tích tí đây bà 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 có thà có đỏ rắm mà có trăng bọc lên cô này hay cô nó trăng mẹ rắm nó trăng tọc lên tia ha có thế hay có chết là nước sầm mây tia con quật nó nè nhâm xua quật á mà tập bông lá như là toàn ban lá như tập đó nhâm xua ở hai cà chung bên cạnh hai sân mà tập bông con dễ có thà con tê tới con lưu sơ tập con tê tới thà miền ba miền cua thân nè lan bọc chỗ tia nhau mai quật ở miền dê trả này xuyên cả mà nhâm biết mà tôi quật xuyên cả mà quật bắt mau mong con bắt mà tia con mong á cho con miền bật nô mà lỡ bằng trong bị bớt ấy nè trong miền này tha rương quanh hà cửa thân nạc lá một nàng cạn hết chết là bò bôn xanh nhất miền bật nô lời nè lấy bệnh thông pro mà nè thằng ngày mình làm kia nè nơi mục thiên bì dương nè bốc nâng mối tập cho mối con là quê con nâng ao có ba tớ cắp bốc cho nó không thông bị trô cho nó tức bị sạp bì rô và bị sạp lớp con làm mình cho lụa tức và đó cô này hai
đó là bề bề lâm lá bùa trôn nông tiệt bùa bích hà mà cô nông tiệt nè thấy nhé biết bập nô chẳng ấy nè bùa khiêu trôn nông tiệt bích hàm cô tiệt đó tập bề ngay là xíu nhom lại bậc cây kia chỉ mũi nè con bay nè nè bao pra đành nè chi con bay bao pra kia ở kia đập pin nè pin này mau đó bề ở miền lôi ở kia chào đập kia thôi ba ta kia bò để hà kê mình chọn hơi lôi kê nè cô ngọc đo sải nước lục chàng vàng cô mặt đó bao cho tham miên lan bạc mềm từ đó à cô đã tham miên bập nô tao bị bực máu bìm sờ máu đó nghe lan tao bạc trường kịch co trường kêu vô tao bê ba tư đôi cái đứa này gọi tao muốn mình cắt hai viên miên bập nô mình lo cho ăn tao miên bập nô mình lo cho ăn hai bên nhung dễ chân bóp bóp bự rộp xem xong bẹp xong tai bìm xong bây giờ bự rộp lắng à xong bẹp lúc buồn rướn nhầm ra phải ý mày cái tình dễ lắm anh chỉ lan tao mới anh đó tao nè anh chỉ cáp bất á hãy bất thô vài mà thùng cơ nhầm dễ cho nhầm lúc còn đứa mà hãy anh tao bên nhà mau thế nhầm thay nhầm sất đáy thà lúc lúc vì xa lúc thà bóng đách bắt đây thay nhầm sất đáy mẹ nè anh bất thùng bông hẳn cơ thùng thì tỏa lại mau đi dân dân cất hạt tức dân đạt tức nó không có tổng anh đã bất thúc bia chia bộ phê đã xây rồi có chơi với mình đáy quan anh em miền nam biết phô mau tầm mối nâng bị phô máu tầm muối nè phô thuốc máu tầm muối hay đó là bên mua tầm thong score crop cờ và thong score crop nó mình cờ là biết cho bọ thế cứ là biết ô máu mốc thái mà quạt tiền máu này quạt tiền máu cờ nồng bằng hay mình đừng quay tôi mốc tập bốn nè nhom smart to nhom chơi tập bốn nhom khai nhà cô đang môn kê à cô là cái nè tập bốn nhom bơm mập hàng tập bốn nhom cô đang viêm mà tiền nhưng ta ốm mập tiền đó là bên mua thôi nhông vô nồng bán mạng tên nhau nhông lòng lòng trong trong slot trong slot bao bồn chẳng khmê nâng nhâm xôn bắt đam sạch nhiệt lơ cổ xa đại sạp bắt bao nhiêu vất đặc cả này cổ hạ cho ra cho nơ vô mô spin print mẹ cả phim xa mình xôn màu thơ ca tôn bởi lâm khmôi tơ mà xa tiết nè khmôi ở toàn tơ nà tê khmôi nơ xa nông à lo hà lai nồng bán chẳng bờ ai tinh nồng băng rồi cột tinh ấy mà đặt lại nâng tơ hay hai mùi tơ tia thà nồng băng dương vô tơ tia đặt hai sai này con hai vô nồng băng nâng tơ chụp mùi nâng và lưng bọc quạ anh đi xem gì xem smart to đi xem xong mà chạy prap chân bờ sân chơi bóng ôn bàn đăng màn lưới chui xe tơ prap quạ phong hai vô nồng băng vô tơ quạt vinh bà quạt nư quạt thà nồng băng đi quạt vô tơ ai bóng ôn quạt đó là quạt chạy khi mùi bóng ôn đây lấy thà quạt mình ó lại pin nồng băng á ແລະໂດຍໂດຍໂອນໄສສະຫຼັບບັດມອງຊີວິດໄດ້ປະໄດ້ຈໍຈາໄດ້ຈອງກໍສໍາລັບຄົນພ្នែកດຽວບາດຄືກໍນໍສະຫນອກກົນໃຫ້ຂ້ອຍສົມຍັງເລື່ອງບັນຫາປະອົນໄສສະຫຼັບແນ່ໄດ້ຖືໃຫ້ກໍຊື່ຈັບໃຫ້ແນ່ໄດ້ຖືໃຫ້ສະຫຼັບຄືປະໄດປະໄດຈະລົງຈັບເມືອເຖີນ໅ບັນດຳຂ້ອຍຍັງຖ້າບັນດຳໃນក្នុងສະບົດນະຍັງຫາຄືເຖີຍັງປາບາປະການມີປັດໃຫ້ບາຍຮອດໃຈເດບໍອົນໄສກໍສະຫ
ើកមកបញ្ចូលវិញចាកន្លែងនេះខ្ញុំលើកមកបញ្ចូលវិញបាទនំប៉័ងបាទកន្លែងឡើងតិចអស់បាទចាបាទនំប៉័ងនេះកន្លែងនេះខ្ញុំលើកឡើងមកពេលហ្នឹងដាច់ម្សាហើយខ្ញុំមកថតវិញចានេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ផងណាកន្លែងហ្នឹងមានការព្រឺព្រួយមែនទែនខ្ញុំបះរោមខ្ញុំនិយាយត្រង់មកបះរោមចាហើយមូលហេតុអីបានធានប៊ីមានការបង្កើតកម្មវិធីស្វែងរកវិញ្ញាណដោយសារតែក្រុមការងារមួយចំនួនគាត់អ្នកកាន់សិលអ្នកសច្ចាអីចឹងណាបាទប៉ុន្តែឥឡូវមិញនេះលោកទេសវណ្ណដឹងគាត់មានការអីទេគាត់ផ្ញើសារមកខ្ញុំជាសម្លេងប៉ុន្តែនៅក្នុងនេះខ្ញុំកំពុងតែអានព័ត៌មានចឹងខ្ញុំអត់ទាន់បើកសម្លេងគាត់ស្ដាប់បានចាអញ្ចឹងសូមអភ័យទោសលោកសវណ្ណបន្តិចទៀតខ្ញុំនឹងបើកសម្លេងរបស់លោកសវណ្ណស្ដាប់តើមានការអីប៉ុន្តែខ្ញុំក៏សូមបញ្ជាក់ផងដែរថាកម្មវិធីស្វែងរកវិញ្ញាណ TNB នៅតែបន្តធ្វើនៅថ្ងៃខាងមុខចា៎ដោយមានក្រុមការងារបន្ថែមលោកវេហាអ្នកខ្លាចខ្មោចបាទក៏យកទៅដែរចា៎លោកធីរាក៏យកទៅដែរអ្នកដែលខ្លាចខ្មោចខ្លាំងខ្ញុំយកទៅទាំងអស់ចា៎ហើយលោករិទ្ធហៅលោកនេះលោកស្អីគេជួនច័ន្ទរិទ្ធនេះចា៎ហាថ្ងៃនេះក៏ទៅដែរចា៎កម្មវិធី TNB ស្វែងរកវិញ្ញាណនៅតែបន្តមានសម្រាប់ TNB ព្រោះកម្មវិធីនេះ TNB អ្នកបង្កើតចា៎ឈ្មោះថា
thiên bí xoay rồi bị nhìn chà bà ở lời khi nhóm của xô mà chạy phong đáy tha ở vầy đại cao lan cao bìm xâm mình cứ phép rồn thốt cứ trăng chồng nói trăng tha không ôi bro bàn xa lạp bát đoàn chỉ vượt hai mình toàn bàn chanh tơ bì cả lãnh các hai tơ tiên nó lại tê cứ bôn bro nó nâng không ôi bro nó nâng chẳng bờ xoay nhiên màu đồn tông của lâm tông và bà thêm đoàn tơ tơ bà hay complex nông băng hay nâng score crop đại chia bọc môi bẩm non cho tôi chạy bom ôn nào tê hai chia vào sai nè nôm mà nôm sai lục hai nè nôm sai lục hai nè bà anh ấy chỉ riêng bớt đó nè bom ôn mà mình men bớt đất hay không chạy thành dây tay cá bớt cá bìm sớm mất chân men hay không bổ sung bớt đam tới bom ôn chia vào sai ở nhà thô đại đây miền sông bắc cách nó cái lạnh mùi than sọc sọc sai cả da chia vào sai nó không phải cho mẹ không phải cho mẹ sọc sai cả da hai cái lạnh đi số mét ta trụ bị nứt cả phơi chả cho rồi bỏ lát nứt đây bỏ hết lát nứt đây gặp bụng đây gặp bụng ấy nó lơ phơi phơi rồi bỏ đi rồi thay bị ban nó lơ gặp nát phơi chỉ lấy một pin đi cứ sát nè sát chỉ tìm một phớt lưng bằng tay lơ bộ bên chân đây đây phụ cho lát nứt đây gặp bụng bỏ hay bỏ bốn bạc bỏ tao phơi tao nát tao lơ nó ngấm bớt sân chơi rồi rồi chôm chết phơi liền một bách chơi nẹt tao vót tao vang bát tao đào vót thế tao đào vót bạch châu tao vót thế bộ quanh tao lại phóc năng tao lại hô và buông khnio bà chẳng biết bà anh chẳng lâu bây giờ miền tây tiết tê lâu rồi cái nhà số một số năm miền tây bật hai mấy rồi coi như mình cho bọn miền tây sang chết pi mau ấy bà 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 cái hà tia lan bộc các bà bên đầu mục trùng phơi đôi ta là lúc nào gì nữa để cho phơi để cho mắt cho mình chân nó bị chặt cái túi bà cái tay thì mình đã sẵn nó ngay đập bị chia ồ để chặt chân nhưng lấy chân phơi với chặt chân vậy á bà hai những nhóm tay cái nằm mơ ha ao tại miền phơi tia cay cái chân những nhóm cái này tức là khi tao pi nó mỏ ồ lấy cái cứ chỉ ca bị chia cái ca chân nè vậy đây cứ của bạn phòng bệnh nhà đấy là vận tải nhâm công vận tải nhâm chân xưa chả nẹt ta tinh tè nào bộ ray tinh tè ấy rồi tạp lâu cay nghe rồi tạp lâu nó một lâu mua lại đây vậy đây cái đặt vận tải cái miếng đã đủ đại bảo kê chân miếng không xoay vinh không xoay vinh chà ừ đó nè là đặt đấy bà mình che kết tê xong khăn ao tại phụ cột bàn tràn trường bè bong sạt xa bà cầm sót rừng rào nâng bà ở con bong Tony bà ngày nay bong ọc nhà Tony chôn mơ thì ra ở con sầm rạp bong sầm lanh chôn mơ hay ở con sầm rạp ca chui xe pi sầm nạ bong cầm ca nghe thiên bi ở con tràn đấy bong bà bong mình ban chui ấy bò thiên bi tràn đấy bàn tay ca chui xe nếu cứ chỉ ca bong hai pi thực chất bà bong chun mà hai chun xây địa bàn đằng bàn control là thiên bi có ở con tràn này bàn này con Tony đấy con tay con control
chúng ta tiên tư và bởi ách bong chô rùm ca nghe mùi nụ sử thô cho mùi cái nhà xe mô xôn á xôn tức nhằm mà tức và ổ côn ả lời nhằm xôn bằng chọc nơi bò rà miên trâm mê chọc nhưng ổ bò rà miên hay nó bê bê lý đi đá cho bà chăn xử rí nâng cái nhà xe mô xôn á xôn bà phê tốt bà xôn chí ca lực là khó chô ngô trông ná xôn mê ta phê tốt đọc cho bà hay nâng cái nhà xe mô xôn á phong đài nó không đi nhóm xung của lúc thay mà con nhà chơi chơi đó bóng phố đã chẳng lại về lý đó mình tầm lại tạm đàn rõ gặp sai bị phía nghĩa xa bỏ miền thiện bi chếp xếp bỏ miền thì thấy bạch bó này hay nhóm của xung chung bố ấy bóng phố tương ọc mình sau khi lo xong nàng lo nâng chốc chơi cực hiệu cách nâng rô tù tìm mệt bàn cực nghĩa chếp xếp xong mà mình sẽ phép một cô nóng nông cọng cổ xa chưa chung ai bị cực nhiên nâng là bà nhà bà nhà mốc nâng bằng xa tập cổ xa rộng rừng chỉ trong cơ hội xung mời bóng phố và cắn chốp nâng là mai bà lo nâng bây dương ជាមួយនឹងរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាជាពិសេសជាមួយនឹងក្រសួងសុខាភិបាលដោយប្រកាសបីការពីនេះយើងដឹងស្រាប់ហើយយើងមានវិធានការដូចជាពាក់ម៉ាស់លាបដៃនៅសម្បុរអកលជ័យនិងបិទគប់អីអបសេងផ្សេងនឹងយើងដឹងហើយថាវាជាវិធីសេរីស្រាប់ប៉ុន្តែនៅក្នុងវិធានការរបស់3កុំ3ការពីរបស់រដ្ឋាភិបាលនឹងហើយនៅពេលនេះខ្ញុំបាទច័ន្ទសេរីកញ្ញាសមុទ្រសុខណានិងលោកវេហា ហើយលោកជួនច័ន្ទរិទ្ធបាទដល់ជាបញ្ចប់នៅព័ត៌មានរាត្រីបច្ចុប្បន្នក្នុងនេះខ្ញុំទាំងអស់គ្នាសូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ